Herkese merhaba arkadaşlar. İnceleme videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gamepower'ın Ogre RGB Blue Switch klavyesini inceleyeceğiz. Switch'leri Automu Switch. Şöyle bir arkasını çevireyim size. İnce hesaptan aldım. 299 liradaydı, indirimdeydi. Şöyle red switch'i de var. Hemen blue switch aldım. İsteğe bağlı. Değişiyor zaten, şurada gördüğünüz gibi. Blue işaretlenmiş. Arkasındaki yazıları görebilirsiniz. Okuyabilirsiniz. İlk defa bir inceleme videosu çekiyorum. Amatörce olabilir. Kusuruma bakmayın. Şöyle üstündeki yazıları da göstereyim. Şöyle kutumuzu açalım. Şu an ilk defa açıyorum. Yeni geldi. Hemen bir videoya gireyim dedim. Şöyle açalım. Şöyle klavyemiz geliyor. Bir dakika lan, dur. Evet. Klavyemiz geldi. Şunu şöyle bir kenara alacağım. Daha sonra inceleyeceğiz bunu. İçinden başka bir şey çıkıyor mu? Evet. Bu şekilde. Bilek desteği geliyor. Suni deri ama gayet güzel. Şurada logosu var. Bunu buradan bağlıyorsunuz. İçinden bir tane tuş çıkarma aparatı geliyor. Bu şekilde çıkartabiliyoruz. Şimdi ben burada gösterebilir miyim? Evet. Çıkartamadım ama. Dur. Daha sonra bunu halledeceğiz. Başka bir şey çıkıyor mu? Bu neymiş? O sticker çıktı. Gördüğünüz gibi sticker geldi. Ben bunu yapıştırırım, bir yerde kullanırım. Kalsın şimdilik bu. Burada kullanma kılavuzu, garanti belgeleri, cart curt var. Bir de bu klavyenin şeyi var. Program var. O programa da geçeceğiz bilgisayardan. İndirmedim, indireceğim şimdi. Klavyemizi şöyle getirelim. Ses testi de yapacağız. Gördüğünüz gibi klavyemiz bu şekilde. Şu şekilde. Dur, şunu da çıkarayım şuradan. Evet, bu şekilde klavyemiz. Örgülü kablolama ile geliyor. Örgü kabloyla, gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel. Ben örgülü seviyorum. Benim mouse'da örgü yok ama yapacak bir şey yok. Eskiden yani kullandığım klavye Logitech'in G103 klavyesi. Yani bu uzun süredir bunu kullanıyordum. Artık bir klavye değiştirmenin zamanı geldi dedim. Daha sonra burada ışıkları var. Caps Lock ışığı, Numlock ışığı. 3 tane ışığı var orada. Şuradan yükseltmek için şu şekilde. Buradan kaymasın diye kauçuk var. Şöyle tutalım. Şöyle switch'ini de göstereyim. Görüyorsunuz. Şuna nasıl çıkıyor ya? Ben bunu bir... çıktı. Bu şekilde. Switch'i de bu şekilde. Takalım geri. Şimdi bilgisayarı takacağım. Şu şekilde. Ondan sonra kayda geçeceğim. Burada da koruyucusu var. USB koruyucusu. Evet, bilgisayara USB'yi taktım. Bu şekilde güzel ışıkları var. Bir de bilek desteğini takalım. Bilek desteğimiz de bu şekilde gözüküyor. Şimdi ben bu ışıkları efendim şöyle modları var. Sadece bastığımız ışık yanıyor. Bu da bu şekilde. Burada bir yükseklik var. Onu düzelteyim. Daha sonra bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tabii bunları uygulamadan da yapabiliyorsunuz.
Ben şimdi uygulamayı göstereceğim, bunları gösterdikten sonra. Aynı şekilde tekrar döndük. O da Rainbow RGB. Tüm renkler geçiyor yavaş yavaş. Bu nasıl? Bu daha güzelmiş. Aynen, bu daha iyi. Bu yukarıdan aşağı geliyor. Aynı şekilde bu. Bu da rastgele renkler galiba. Değişiyor ama. Aynen. Renkler değişiyor. Kamerada inşallah gözüküyordur. Bu da bu şekilde. Yukarıdan aşağı geliyor. Çizgi çizgi. Bu da güzelmiş. Bu şekilde bu da. Bu ne? Ha, bu full renk geçişi. Okey. Şimdi bir ses testi yapalım. Ondan sonra programına geçelim. Daha sonra şurada ışıklarımız var. Şuradan caps lock açalım. Buradan şu ışık ne ışığı bilmiyorum. Şuradaki ışığın ne ışık olduğunu bilmiyorum. Şimdi programa geçelim. Evet, bilgisayara programını kurduk klavyenin. Daha doğrusu ben kurdum. Gördüğünüz gibi klavyemiz şurada. Ben bir ışığı kapatıp geleyim. Gördüğünüz gibi uygulaması bu şekilde. Buradan light'ını ayarlayıp istediğiniz gibi ışıklandırmasını yapabiliyorsunuz. Ben şuradan light butonu var. Buradan light'ı açıyorum. Bir dakika netlesin. Evet. Light'ı açtığımda artık ben bunu ayarlayabiliyorum. Buradan istediğiniz gibi modunu ayarlayabilirsiniz. Şu anda sadece oyun tuşları yandı gibi gözüküyor bana. Bakalım, aynen sadece WASD yanıyor. Başka bakalım. Oradan bu neymiş? Basıncı sadece. Onun bir de speed'ini ayarlayabiliyoruz. Hızını yani. Buradan hızını düşürürsek daha yavaş oldu. Birazcık daha düşüreyim ben buradan. Şimdi daha da yavaş oldu. Buradan herzini, tepki süresini ayarlayabiliyoruz. Buradan 500, 250, 125, 1000 MHz var. MHz diyorum, herz var. MHz ne? Buradan apply diyerek kaydedebiliyoruz. Buradan bu şekilde bence en iyisi. Şuradan sağa sola nereden nereye gideceğini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sağdan sola mı, soldan sağa mı, o şekilde ayarını yapabiliyorsunuz. Colorful da rengarenk mi olsun yoksa tek renk mi olsun? Şuradan rengini de seçebilirsiniz. Kırmızı yapayım ben. Gördüğünüz gibi kırmızı geçişli oldu. Daha sonra buradan parlaklığını ayarlayabiliyoruz. En düşük parlaklık bu şekilde. En yükseği yapalım. En yüksekte bu şekilde. Başka programın tuş ataması var mı? Tuş ataması sanırsam var. Aynen var. Ayarlayabiliyorsunuz. Atayabiliyorsunuz tuşları. Mesela O'ya makro atayabilirsiniz. Multimedya tuşları istediğiniz veya başka bir tuş atayabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir özelliği var. Daha sonra Fn tuşuyla buradan müziği kapatıp susturup açabilirsiniz. Buradan arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz, durdurabilirsiniz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi işaretler var. Buradan bu neymiş? E-postayı açıyor. Başka masaüstünü göster, hesap makinesi. Gayet güzel. Evet, hepsi çalışıyor. İncelememizin sonuna geldik. Bir dahaki videoda, bir dahaki inceleme videosunda görüşmek üzere. İnceleme gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Klavyemizin çekimlerini de görürsünüz zaten. Ben çekerim gece, sabah. O şekilde çekerim. Hoşçakalın. Bay bay.